Birlik ve vizasınıñ sammiti, böylece prezident Ukraina ve Avropa Birligi körüşüvni adladı. Petro Poroşenko degeni kibi, vizasız rejimniñ elde etilmesi, Rusiye imperiyası ve Sovet Birligine soñki vedadır. Qayd etkenine binaen, dünyanıñ iç bir memleketi tış istilâsı şaraitlerinde o qadar çoq islâatnı keçirmey. Ukrainanıñ Avropa Birligine yaqlaşmaq içün fedası pek büyük oldı. Avropa Birliginiñ siyasetçileri razılığını bildirdi. Kiyev islâatlarnıñ keçirilmesinde bayağı inkişaf etti. Faqat qabarcılıq ile küreşni tezleştirmek kerek. Bu olnı yoq etmeseler, memleketke yatırımcılar kirmez. Avropa Birliginde mahkeme yerinde qabarcılıqqa qarşı palatasınıñ teşkil etilmesine de razılar ve Ukrainanı zarar ketirici iç zıddiyetlerden tenbiyediler. Жодна нація не платила таку високу Avropa Birligine yaqlaşmaq içün iç bir memleket o qadar feda etmedi. Avropa Birligi memleketleri institutlarınıñ yetekçilerini ümüt eterek. Şunı qayd etmek ister edim ki, assotsiatsiya aqqında añlaşmanıñ iç bir arifi ve ruhu ile qalışmağa ne maneviy, ne siyasiy aqları bar. Сьогодні всієї Європи. Bugün bunı bütün Avropağa aytam. Tış çıqaruvlarnı tek birlikte yeñe bilirmiz. Farqlı baqışlarnıñ olğanı sebebinden cayırğan cemiyetten beteri yoq. E demokratiya baqışlarnıñ çeşit olması ve raqipliktir. Amma bunıñ ile bu daimiy sürette uzlaşmanıñ qıdıruvı. Şunıñ içün bugün siziñ esas vazifeñiz vatandaşlarnı qayırğan zemaneviy devletniñ qurulışı. Qabarcılıq ile küreşken ve cemaat yaşayışınıñ eñ yüksek standartlarını ürmet etken devletniñ qurulışı. Bu imtiannı berseñiz, sizni bir şey ve kimse yeñip olamaz.